Gɔaa nɛr malä kɛ nhiam, gua̱a̱th mɛ banɛ ruac ci nɔ kɛ mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ kä Honorable Puot Kaŋ, ŋäc kɔn diaalɛ jaarɛ ti jiɛn ɛnɔ kä tëë ti ŋuan lɔŋ ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. In this report go̱rɛ jɛn ɔ banɛ ruac kɛ mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 7 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Ɛnɔ banɛ report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä Juba kɛ kui̱ Honorable Puot Kaŋ banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th mɛ kä jɛ report mɛni. Ɣöö nhɔk kɔn bi kɔn lɛr ɛma lɛr ti bi kɔn ka liŋ. Ɛ go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der channel der jɛ support, ɛ der subscribe. Ɛ kä der notification bell bä der jɛ tuany. Ɛ komi cɛ tekɛ lɛr mi ci bi rɛy gua̱a̱th dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Ruacnɛ kɛ mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔn. La Honorable Puot Kaŋ tëë ti ŋuan ti cɛ lat ti ci kɔn diaal kä ŋa̱c. Tëë cɛ lat ɛnɔ, ɛn ɣöö jɛn kua target ni jɛ. Kä target ɛmɔ mi kua target kɛ jɛ ɣöö jɛn cɛ refuse kiɛ cɛ lo̱k ɛn ɣöö a bɛ la ram kɛl kä kumɛ Kiir Mayardit. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan kua target kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan lat kɛn ɣöö Honorable Puot Kaŋ, mɛn yan kɛ jɛ ɣöö ɛ kui̱ riɛk mëëdan ci tuɔɔk kä Nasir, no. Ciɛ jɛn luɔtdɛ. Honorable Puot Kaŋ kua target kɛ ɣöö jɛn ɛ young man kä ram mi mɔ, mi bumbum rɛy kumɛ kä, ɛnɔnɔ, kä nhɔk Dak Macar lo lɛr kɛl kɛn Dak Macar. Ciɛ ram mi mɔ mi nhɔk ɣöö derɛ Dak Macar derɛ jɛ betray, kiɛ derɛ Nuäär derɛ kɛ betray. Ci kɛ duɔ̱ɔ̱pdan yan kɛ jɛ, a duɔ̱ɔ̱p mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. A ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö Ministry of Petroleum Puot Kaŋ, ɛnɔ jɛn ca jɛ woc kuäärädɛ, ci kɔn diaal ŋa̱c. Cäŋ ëëdan ëë luɔ̱k kɛ jɛ, tuɔɔkɛ kɛ jiɛc lat, ɛnɔ kɛ special court hearing, tëë ti ca lat ɛlɔ̱ŋ, Puot Kaŋ. Ɛnɔ kä banɛ kɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ ɛ gɔaa wä ba duɔ̱ɔ̱r ba ŋa̱c ɛŋu mi cuɔt ɛ la̱t kiɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ ɛŋu mi kua target kɛ jɛ. Ɛ rɛy luɔ̱kädan luɔ̱k kɛ rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ jɔwɛ ca lat Honorable Puot Kaŋ. Nɔnɔ. Puot Kaŋ cɛ ni ti kɔn tin gua̱a̱r luɔ̱k cɛ kɛ la̱r riet. Cɛ special court rɛy wi̱c kä Juba kɛ jiɛc lat cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn Stephen Par Kuol, luɔ̱ny kɛ jɛ kä Blue House. Kɛ kɔr kä mëë cɛ surrender. Kɛ ɣöö ɛn Honorable Puot Kaŋ gua̱a̱th ëëdan ɛ tekɛ rɛy thiec jiɛn ca ka̱m raar kɛɛl kɛnɛ Par Kuol. Ka̱mɛ kä raar ɛn rɛy thiec jiɛndan ɛ tekɛ thi̱n kä Blue House kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ëëdan ca kɛ jiɛn thi̱n. Ci Honorable Puot Kaŋ cɛ lat ɛ judge ɛn ɣöö wut ɛ cɔal kɛ mɛ Stephen Par Kuol mi la peace ambassador kä kumɛ SPLA-IO ku duŋdɛ surrender ɛ jɛn. Ci Honorable Puot Kaŋ cɛ ruac ɛ judge ɛnɔ, gua̱a̱th ëëdan ɛ luɔ̱k ɛ jɛ thi̱n. Mi loc kɔn jɔk, kɛ cäŋ kä 1 kä pay 6 ruɔ̱n 2026, mi mɔ, cärɛ mi ɛ luk ɛn 82-dɛ, la luk ɛn daanɛ luɔ̱k kɛ kɛ. Mëë cɛ cop ɛnɔ kä Freedom Mall kä Juba, ci Honorable Puot Kaŋ cɛ lat ɛ judge ɛn ɣöö nɛnɛ. Stephen Par Kuol ɛ ram kɛl kä buɔ̱n SPLM-IO political bureau. Jɛn ca yiɛn ɛn Honorable Stephen Par Kuol mëë ŋot ɛ raan kumɛ SPLA-IO cua jɛ yiɛn kä cua jɛ naŋ kä Blue House, jɛn gua̱thdan ca yiɛn thi̱n. Ɛ Stephen Par Kuol mëë ca jɛ yiɛn ca lath rɛy jɛ mi. Ɛn cäŋ ɛmɔ bä ɛ jɛn cäŋ ëëdan ɛ yian kɛ Brigadier General Camilo Gatmai. Kä jɛn cäŋ ëëdan ɛ yian kɛ Honorable Puot Kaŋ kɛ jɛ bäni. Yian kɛ kɛ the same day. Kɛ thiaŋ mɔ cuakɛ kɛp kä kɛ run waŋ. Cua Par Kuol cua jɛ luny. A lo̱ cɛ ni̱n niɛn kɛɛl rɛy thiec jiɛn kä Blue House. Reason dan ɛ yian kɛ jɛ ɛ ɣöö jɛn ɛ part of SPLA-IO. Bi ni question dan ɛ ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛ Honorable Puot Kaŋ ɛ thiec kä ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mi luɔ̱ny kɛ Stephen Par Kuol kä ka̱n kɔ luny kɛ jɛ? Mi luny kɛ Par Kuɔl jɛnɛ kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ, ɛ Puɔt Kaŋ. Ɛ jɛn i̱ ci Par Kuɔl cɛ surrender. Ɛn ɣöö jɛn bɛ lät kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ɛn Par Kuɔl ɛ peace ambassador ɛnɔnɔ kɛ jɛ ramdan ɛn ɛ min lat min lät mal ɛlɔ̱ŋ bä. Cu surrender i̱ jɛn kɛ kɔr kä mëëdan ɛ cakɛ cɔl kɛɛl kɛnɛ ŋa kɛnɛ Puɔt Kaŋ ɛ jɔc cir mi dan ŋäc kɔnɛ. Ɛ Honorable Puɔt Kaŋ cieŋ ëëdan ëë cakɛ yiɛn kɛ jɛ cakɛ käm raar kɛ wäär. Ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ku surrender. Lat ɛn ɣöö ji̱n ji̱ la part of SPLA, SPLM, ɛ piny Kiir Mayardit. Ku Dak Machar ku jɛ betray, lar ɛn ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n part of Dak Machar anymore. Ji̱n bi gua̱a̱th Dak Machar bi ka̱n ɛnɔ ni kɛ nhiam cieŋ ëëdan ëë kuany kɛ wut i̱ cɔal kɛ Doctor Bol Mel. Ala Honorable Puɔt Kaŋ jɛn cua naŋ dhɔr gaar ɛmɔ, wut i̱ cɔal kɛ Bol Mel ɔni mi ca kulɛ yiɛn ɛ tämɛ Kiir ɔ. Mëë ca naŋ thi̱n ca jiök ɛn ɣöö President Salva Kiir Mayardit ci lɔcdɛ tɛth kɛ First Vice President Doctor Riek Machar. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r Kiir Mayardit ɛn ɣöö ji̱n Honorable Puɔt Kaŋ bi gua̱a̱th Dak Machar bi ka̱n. So nɔmɔ jɛn ëë ci rɔɔdɛ la̱t. Duundɛ kɛ cieŋ ëëdan ëë ca yiɛn Puɔt Kaŋ kɛnɛ jɛn wut cɔal kɛ Stephen Par Kuɔl kɛnɛ diaal kɔ̱kiɛn rɛy thiec jiɛn kɛ wäär. Cu tem mi ci rɔɔdɛ ɣä gɛr. Cu Stephen Par Kuɔl cua yuk ka̱m raar kɛ kɔr kä mëëdan ëë ca kä thiec. Kɛ ɣöö ɛn Puɔt Kaŋ ca jiök ɛ jɔɔc ɛn ɣöö ji̱n kɛnɛ gua̱a̱th Dak Machar cɛ lo̱k. Ca Stephen Par Kuɔl jiök ɛn ɣöö bi gua̱a̱th Riek Machar bi ka̱n, ciö ka̱n ɛ jɛn ɛ kuɔl ɛ wee kɛ ɣöö bi kɛn duɔl, bi kɛn ɣä duɔl mi kualɛ cɔl ɛn ɣöö ɛ interim chairman. Ɛ ɣöö jɛn cɛ kumɛ SPLA-IO cɛ jɛ lo̱k kiɛ cɛ kɛ betray. But ŋot ɛ bä lɛt ɛn ɣöö jɛn ɛ part of SPLA-IO ŋäc kɔn diaal ɛ. Bi go̱o̱r jɛn ɣöö bi position ɣöö bi jɛ maintain, kiɛ bi ten gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi Dak Machar bɛ la ram mi nhiam kä ji̱n ɣöö bi lar ɣöö ɛ Riek Machar kɔ support ɔni. Ɛnɔ kä agenda du ci agenda mi naan ɛ go̱o̱r kɛ Dak Machar kiɛ ni ti kɔn cuŋ kɛl kɛ Dak Machar. Agenda du ɣöö bi Dak Machar bi jɛ betray. So nɔmɔ ci Honorable Puɔt Kaŋ lat ɣöö nɛnɛ kɛ wäär mɔ ŋuan diaal cua rin gɛr. Cu Stephen Par Kuɔl cu nhɔk ɛn ɣöö bɛ la ramdan ɛn bi Dak Machar bi betray. A jɛn ɣän cɛ rɔ dee min woc kä kumɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö thilɛ mi jiääk mi ca la̱t go̱r ni ɣöö bi South Sudan bɛ tekɛ mal. Ci Puɔt Kaŋ cɛ lat ɛ jɔc. A jɛn ɛ objective duŋ kumɛ SPLA-IO ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan. A jɛn ɛ kualɛ tha̱a̱ny mal kɛ 2018. Kä ɛn mal ɛmɔ tha̱a̱nyɛ Doctor Riek Machar ramdan la First Vice President. Kä tëë diaal ëë kɔn dee ca tha̱a̱ny ca kɛ bridge kɛn diaal ɛ ŋa ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö Kiir jɛ ramdan lo̱k ɣöö ba mal ba jɛ tha̱a̱ny. Kɛn all the requirement ni cɛ kɛ woc. La R-ARCSS kiɛ Revitalized Peace Agreement dan ëë ca tha̱a̱ny. Mëë ca tha̱a̱ny thi̱n ca lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ bi transitional government bɛ wec bɛ jɛ ruac ɛ mɛni mi ca kueny kua̱r ca jɛ la̱t. Kä kueny kua̱r ca lɛ lɔr ɛ baŋ tëëkɛ requirement ni ti ba kɔn la̱t. Cikɛ unification of force ɛn ɣöö dee in diaal bakɛ mat gua̱a̱th kɛl, bakɛ integrated. Bakɛ integrated into one army, bakɛ cɔl national army. Nɔmɔ kɛl mi dee la lät. Jɛn ɛ kua unified force kua kɛ lɛ train kɛ jɛ. Ti jiɛn kä buɔ̱n diaal tin kɔn ti te rɛy kä South Sudan. But Kiir Mayardit cɛ go̱r mi ci nɛmɛ. Ɛ so kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kiir cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba tɔ̱tɔ̱ bakɛ rialikä. Cu duɔ̱ɔ̱p mi bɛ yar kɛ jɛ cu lat cu guic kiɛ cu go̱r. Right now mi yan kɛ kɛmɛ yan ɛ kɛ ɣöö Kiir ku bä lɔk ni jɛn R-ARCSS ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kiɛ Revitalized Peace Agreement ëë ca tha̱a̱ny ɛ Doctor Machar. Lo̱k kɛn jɛ kiɛ yär kɛn jɛ. Honorable Puɔt Kaŋ tëë ti ŋuan ti cɛ reject ti ca lat. Ɛn ɛ ti kɔn ti la National Security Service, ta̱yɛ danɛ ca gɔny kɛ jɛ, ta̱yɛ danɛ ca kɛp kɛ jɛ, ca ka̱n mɛn telephone-dɛ kɛ buɔ̱m. Kä cua password ɛ bä cua ka̱n kɛ buɔ̱m. Kä cua jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ tëëkɛ 30,000 US dollar ti ci jak Nuer White Army. Kiɛ ci yio̱w cop kɛ ki̱thi ku da̱ŋ diec cikɛ jak nɛy ti kɔn la göök. Kɛ ɣöö bi na wä pal. Kɛnɛ diaal a ti ca gɔny kɛ jɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ ko̱r ëëdan i̱ ci tuɔɔk kä Nasir i̱ cɛ kɛ sponsor mi mɔ. Ci Honorable Puɔt Kaŋ cɛ lat jɔɔc ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ kac a political motivated case. Kua target kɛ ɣöö cɛ lo̱k ɛn ɣöö bä gua̱a̱th Doctor Machar bä jɛ ka̱n. Ɛn cieŋ ëëdan i̱ ca telephone i̱ ca naŋ ɛ jɛn Honorable Puɔt Kaŋ. Cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn inɛ, ɛ jɛn i̱ cɛ tekɛ ŋuani ti ca wä gua̱rä i̱ talpunädɛ. Kä cua kɛ ku cuoth ɛ kɛn i̱ ti kɔn la National Security Service kɛ ɣöö ŋäc kɛn password kɛ ɣöö ca kɛ ka̱m password. Dumi kui̱c kɛn password ni thil mi dee kɛn ɣöö plan mi dee la rɛc ɛmɔ. Ci Honorable Puot Kaŋ lat ɣöö nɛnɛ tin diaal kɔn ca lat ɛ National Security Service. Maybe kɛ ran forensic expert ran South Africa bi kɛn kulɛ no̱o̱ŋ. Cɛ lat ɣöö nɛy ti ti̱ni lät kɛn ŋɔak rɛc thilɛ mi jiääk mi cɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn case ɛmɛ, ɛ case mi kua target ni kɔn nɛy tin kɔn ɛ nhɔk ɛ mal tin dee mal dee no̱o̱ŋ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. So ɛn ɛmɛ mi cɔɔd ɛ la̱a̱t. So Honorable Puot Kaŋ thilɛ lɛ duer. Kua target ni jɛ koc ɛn ɛ young man kä bumɛ, bum thokdɛ, kä bum lɛpdɛ koc ruacɛ, kä lat tin kɔn dee na wä nhiam kɛ kɛ, wek jɛn wä cɛ dee al Ramadan dee ti kɛl kɛ Dak Machar. Koc ni dee ti target in kɛɛliw, lo̱k kɛn Dak Machar. Kä Dak Machar is the only person mi bi mal bi no̱o̱ŋ. Ci kɛn ɣɔn mëëdan kɛ 2018 cɛ nyan. Kɛ 2016. Ɛn ɣöö dee kɛ Riek Machar dee kɛn joc. Right now plan diɛn kɛ jɛn gua̱th mi cin mɛn cia ŋa̱c. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn Dak Machar dee kɛn moc kɛ riɛk. Ɛ jɛn mi dual kɛn kɛ jɛ. Nɛn yɛn ɛ kukɛ na displace guäthni diaal. Kä Jɔŋley kä Upper Nile. Everywhere ciaŋ ni refugee camp kiɛ ciaŋ ni IDP. Kɛ ɣöö kɛn dual kɛn ko̱o̱di mi ci Riek Machar cɛ ya appear kä duɔ̱ɔ̱k kä election wi̱c Kiir ɛn ɣöö jɛn derɛ fail. So na plan diɛn ɣöödi. Ba ni diaal kɔn tin te kɔɔr Dak Riek Machar ba kɛ dhil joc kɛn diaal. Ba kɛ dhil dian kɛn diaal. So kua accuse ni kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Ɛnɔ ɛ Honorable Puot Kaŋ cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö tin kɔn la̱tkɛ rɛy kumɛ kä kiɛ rɛy luɔ̱kdan la̱tkɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ jɛn cikɛ thuɔ̱k kɛn diaal ɛ ti gua̱ny kɛn nɛy kɛ cak cak. Nɛmɛ ɛ mi ca lat ɛ Honorable Puot Kaŋ. Ɛn i̱ guayɛ ban nyɔk jek kä another report bia te mal.